Kedamtang Aru niphai 28 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor areas malom cyclone mate tomon charting kethepik ajok penang an hem rit kanahokdun. Cyclone mate tomon charting arve ketheparpik ajok Deithor malom penang an hem rit kanahokdun. Lapen arve ketheparpik pen ajok Rongteke Hemari Ronghang arong arat atum ladak Deithor along an ration card along stamp nangkeberdun pen puthot hem kachedamthuji aphan dolong kave pen ajok kedam kevang kesung kachetong nang. Bangso along kebi kethi sarpi sarpo pen kechenglok penang an atum labangso kesung pen chetong nanglo. Lapen cyclone mate tomon charting ketheparpik pen ajok Deithor malom penang an hem rit kanahokdun. Bangso birta ketokbom apor ahut an abangke hem rit kanahokdun arong atum amen lake Hanboka, Langtuk Terang, Angjok Hanse, la parong thom ansi birta ketokbom apor ahut an abangke birta longponchotlang. Lapen Rongteke Hemari Ronghang arong kedam atovar Rongteke aroi along culvert causeway anle donchot ta chokji apotlo puta EM Richard Tokbi aphan Rongteke Hemari Ronghang arong arat atum choningripon. Lapen hem rit kanahokdun rinti atum ahem prapjin pen nangrappon asonte mesenji puta kachiningri padoponthu. Pini an abangke labangso sangkar kedo atum an adon tin sitame kipi kithi sitame per-en nangji pu nelitum kedun pen ajok, tovar kehingno pen ajok, lang la kadokave kethe nelitum kehat kesung si kepholo. Lasi sir aphan sitame, Richard sir aphan tame chiningrilo, labangso tovar aphan nelitum angdeng tin along sitame mesen an kali sitame nelitum aphan pur isi si nangkedonpi pen nelitum aphan joike pen nangkerapji aphansi chiningrilo. Lapen school kedun student atum an tame ko-anlo ne pini akesung kepho nang, alanglitum bihek amomar tame labangso arve kecharsi lang kethe kehat un-e pen ajok thengpum kacheton pen kateroi teroi si nanghalo. Lasi labangso kesung pen kejok aphan telong abang nelitum aphan nangkepi aphansi sir aphan tame chiningrilo. News report, Karbi Anglong Live.